Hello Anthor, nung ba dili no ta mo no ba thori tong. Ayo, oma na yan. Nin bakit di matusyo? Nang balay lang ka na he. Krok sa krok ni YouTuber nung sama ka na wa. Facebook ni content creator rok. Krok sa krok ni rang ni bai ka bui tong. Norok sana kisah ni YouTuber rus sana sana Facebook yon hakai private suka hindi. Hero plan hero. Oi, kahamda. Dolrok tini video seng drobono norok no ani ketal Instagram no masini resinai. Lasi uibo yoglia dugan baki jawi nong di nong korak liang ma sing siu. Norok bo khana narok dei follow khaina rok akai jaglai khana. Tangi hingke ang phanu saiman lia tabugle ta mung khani Instagram ba. Ketal klok ka hingke no 400 ning yake 500 followers engka hingke no. Suspend, disable, delete engi thangu. Ang mukhang phunuk na nei dabuk bo phunuk yang ma bagi da pap banangka. Hayake bunyo hinma bagi da pap banangka naran dijik mani nogo chuak nung phurukha bisingo ano thuithani pano hunke hinei wanchuk jakma bagi dangkha na ang tongna rngya brisikli roglai thangke ungklong riri frigei bahai natrengma rogni bagi dangkha saise manli ani lamngau tam rogng khatabuk ikomono ani ketal Instagram account ungjau kha follow khailai ditabuk no please lasi ui phano yoglia ma sakano rogno agui tangge ang lachi tongna sano rogno tabuk ni dino lasi ui maima saya hinma khnaya da norok okra rogni khugo babulung nung bo khi farnai jakiri sujagi di hinjak phuru nung ehi ang omahai jakiri rok khaya hinei tokra phirok phuro nogo hinjagia da tabuk ni dino lachi ui mai masaya hinei obo haino obo tabuk angbo jesik pano Instagram delete kha khaijak thung thuya sak ketal khlogai thangnai haisi ano wai besek ban khlaiman nayano tei baksa ke to ani haimung rioi photo rioi username rioi followers nanai naino tongo bising tong thokjagei fake account rok jora phaike saiman nai norok bo abono dol rok tabuk no video muthagei insta o follow khai rejabai gari thani 4-5 seconds nangaren thani hai do norok follow da khaiga na khaya haipano hambai jotono no abono dolrok tini hingke sung sabono nailai nai sekang no kisi janu khna norok kana rok boro nai tongmana se Anthor rose video rok khunei sei hayada norok kana angya ambagoi no nukhata abono hongke phaidi tabuk dolrok Anthor ni mung nawoi sabo Facebook o ekrek nai hunei tini ni video no chengai relai siwano Kaisa YouTuber sekang kok sana sering di keichikon borok munu shurok no kaisa hinya do khoroksa se hinu sei musuk rok no hungke masa mak nei hinu wa bua rok no hungke kongsa kong nei hinu bthai rok no hungke thaisa thai nei hinu mokol rok no hungke kolsa kol nei yasa yak nei hinu jabra durpani lei dok dei no hungke wa yareng hai btha phuli jak hinu kaisa hungke te YouTuber da hinnai hayake YouTuber do akon nini phano chasi thung Kaisa YouTuber ani video clip na harai anu ros khaijak ta do nini video clip na harai nono ros khaijak dolrok tambo movie film rok ni nayoki haidama tongjak ke to ros khaide ka hamkok angkuno joli ang appreciate khayau bini talent do kuai ba khumai perjak 40 bosta chama bagei buslai rok raksu kanini ang appreciate khayau bini talent to rok phu ang appreciate khayau bini talent do ang appreciate khayau nini talent no phana charai malia do kok krei chaya jotoni no ngo waisawisu dolrok norok kaham ke bujilaya khuna hangke o video no sekang nai dithani o video nai pai ei oro haidi taisa Sofia ba bina ros khemani kok therok emon bisri bo sanani to kijakhono bin bukhurok lachi jagya koroya haipano je video naini ros lachi jagya ma tongbai khana khnawi khunjuro kedai tongbai khana ang khuk sitra kok sawo phaidi bo hungke busuk khuk nai thok kok sa khana layano chelarok norok nijini bihino ke mozdeng moskati mozdeng berma mozdeng heke da nuk Boini bihino hangke mangsho tok bahan pon bahan hangke nukpu. Oh, nung hangke mairong khogi kharka angke gunda khogi manjagrokha haitana. Oma sabomo sajokjakma naithokada hinnai kiri khada hinnai. Tei 2 second of photo no nai tongkhe imang koroi theibai khamusung. Ambagoi no ani editor no ang request khayo ano sungya kugya oi mo hai birna kreng hai. Mukhang no tatardi please. Hingke kaisa manayano sauta bai Anthor no angko ros khajak nungbono reply dikhini sau hingke ang Anthor no kaisa no kok sanamu chungo hello Anthor Hello Sony Puja nung ba deli no tamono bo thori tong leino thoru tamba Ehi norok no sadi tei tam thorjak nai manai tongba o ri rok no boda thorja khamu haipanta norok to saino mano ang hingke direct kok sanai jat phiaba nungle ano kiri jaga deni ni mukhang phunora ye thor ani mukhang no tangi ang phuluk dai nini bai ni le najak se ang sipak music
kaisa kok sana hne kaibese kok saka orono sijago saboni bisi x bang hingke ang Anthor no kaisa no kok sana musungo ang teibo sana ke sawi mano nini khnai yasku bukung belam bikhumurok ni bagai borei borok hneisi tei abo simia bo bati rok bo bogo hingke kok sana sekang no khunjuro moi rok phunuka hingke ba teibo khlaimaya dani mungoi views man bela ang da phirngna nang $1 le manano do akon nung thangya sekang songdari sinjoni pholano nini sago habrena ba ate ingna nangya da tabuk nini juarak pap sinai tei sabu tongko ani mung nanawoi ekrek nai này nên đã đi mà tôi chịu đừng blấy lên khả năng hi tao cứ đi ra khả năng anh tôi rút khai mà này đừng tin đừng gửi tại sao anh rút khai mà cái chèn sầu đi hi আমার অনেক চাই কাম করি ও দুগুষ্টি আর রুট আর সে গেছে বলে আজের থেকে নাইনার দি পটাম নং কবটা ক্রেক দান পকানকে ফটো বুইনার দি আরন টাম সাওয়ারন বাইকা হাম পটাম নং কবটা ক্রেক দান তাম 7 মাস গদা আসা সেই মুসুক তো ওয়াক পুন সেই আং সাবনো টাম খাইমা টংয়াসে আনো বাসে কেরা নাংজাক বাইখা কাইজাক বাयदि তাইওয়ান সাবাই কাইজাক बायदि जुदि नर आं वानसा चला बे काइजाक मान न गानो जल जाग फान टंका आं काइजान जल जांनाय र आबा आनि लाइफ आनि इच्छा वान साबाय खायै आरो आं अम्बा साना मुसुंगो आनो जल जाफान दंबाय दे Ang wansaya. ang tipurani se Ang kise kokborok mano. Khoi pe gi sungo. 사부님 부스 tor Ani loi. kota tola chikro kana ne kyo bikmu kisa pui bin kapala bogo ne rekang ga akin nang kepala kai ki tong payo letin thangkuran photo nai thang ni chi kam khi manaiตั้งอย่างวันसाबाय काइजाक नाय ono borok mote khe na hade tama wansa tama toksa thang re rok thang tep ta jang nai oi borok sa hai Sabo sabano fuck kanyai. Nini shipafta mone aseng manas ni ta khiba hai ai kumali jamati ola thara nu khala tha shipang ek khere ge se bo an bo sanyo bo ti phunong ja ang kalen khodo mo se phisnai oma này nên đã đi mà tôi chịu đừng blấy lên khả năng hi tao cứ đi ra khả năng anh tôi rút khai mà này đừng tin đừng gửi tại sao anh rút khai mà cái chèn sầu đi hi इ भाई आं तै नोंखे लेंना हामगलाक दुत से खारग्रा दियानो फानकाना बागै दुत कहय हा नांतै नाय फान चलिवो आं ले निनि अतैनो नों या 20 रोजाक रकसें खोना थैनाय जात बटल बर रग सराय तुबु खाजानि आई मिन टु से तै बटल इंया सिगांमो हरो फातारो अंखरना सेलेरो हुनै फिट खायै सितै याजाक मा बटल रकसें खोना साबसि नोंखे जिबु खाकजा बर खाकजां नाय जात तै परा रकदां खाजानि हाइपानो मानाय आं बो सिनि प्लेनेट सिनि आर्थ सिनि पृथ्वी नो यागो बल हाइके तै तंनायनि अरस नामजागै मानु सारा वाल बान या फावा बल हाइके मन तै दं tei o bai ni lai buma kogrok khana ka hingke norok tei buma mene yana sini o bai kisa suang melang uang se waisa puru bo thaipung kumun bazaro phalna thangma se dam kha khana de buini khe paijak bayo boni hingke na naisi khimi thangbayo wansarok hai tamungma kalai khasa hne ang 5 minutes hai nai chom tong khata bono abo senaila bini thaipung buse khne se sing pai keno bo bini thaipung kumun no susupruwi phunuk nangkha ita misti jat bala jat hne chachawi bo phunuk tina nangphu paijak yang khe taisa khokholobi tonphiru wansarok bana naisi gi simi thangbai akon haikerok khayei phunu gei bo kobor pai tongna hinu bini oroni obolai bat cheredi bo 40 bosoro sikli buri ragei parani borok rok bai tamchela nalia da hne singjakhe tabuk se ang college pori tongkhu hne sasamake tabuk to kaijak khabo plastic surgery khaijak nugyada aboni jarei no katla bukhu khai ingu no ne ba khai ko Facebook ni payment uthok toka ani 1 month ni earning oro bini Facebook ni 1 month ni income ti phumose yangle bo bondon ni se lunai phayo khitai nok tangrena hnei tam ningano sia buka dawan chuk nini monthly views naijak ang ani dol America ni Louis Puis Henry no nini Facebook account ni link rohorei nini monthly Facebook ni income tu ngya ke 3k sipu buino ke 20k rok hnei sawi tong 1 month ni earning oro kaino no ma haro 20k ni upor tongo norosna kisai ni YouTuber ro sarasna Facebook yon hake phaibe sugai hnei hai kobui kokno sawta ang bo agi Facebook rogo video upload khainai busuk bangba jefuru rangman hune khena bai kha afuruni simino khini yong haike phaibai khata haipano ang jotono hinya do bo haike kok sanai rogno simise ang sawo tang kam sade selaro khai khaima lemja thango boriya khai tebo khadi ni buno to tai hindi Facebook yong hake video khaini Facebook rangma sekre text mano photo mano joto ni simano angke Facebook rangman ya da hin chakaba tamra no nai tongba masa hai 10-20 hajar man to kaino robo so hake khadita video neng haino 10-20 hajar man ke sungbo man nai haita kubui kok ang norokno sawi kelang siwana Facebook o 1 million views reel ni $50 rok se mano hangke bini monthly views se 1 lakh da ka kaya hangke bahai ke neng monthly wo 20k rok mano hune sarakha monthly wo 20k rok man hangke busuk million views man na nang neng saida man sengnorok ni sai sekang no US dollar jajak bujikha norok ba mia hinma haise orang mo chom sabai no mokwak senuglia bokhe kopromu si tos ruduk furut selarok ni tos tangjak te ingsiu khoroksa khongni YouTuber no samak khanawo Facebook ni content creator rok khoksa khongni rangni bai ka bui tongo
Mas kaisani kamai mas kaisani nadi. Madam nini mo nini besai sar ni income si nini ya. Neng bui no thokai otobak na rok khonei sawi rangjai kharpano sungno thoki man gelak. Tabugle ano mangse beri dol sa kuthumui hinlai si wak on angbo hinma ganang bela borok no. Beri bodol rok simi ani nogo phai underwear ni mala subui ta kan phaitung asugno. Bogela bekhano. Hengke tinin bagi omsugno thani waisa Instagram o follow khaidi support khaidi. Tei video jajak hangke like redi like em hengke 4.5k likes dol rok. Tinile ang 4.5k likes nanguno nanggu dol rok naidi norok ni thani si abo. Asuk kom like rok ba norok ang hero plan hero. Oi gahamda hinma khanama bai simi no subungiri man bela. Tinile ang thoroi tongorok khonei sawi khana rakha. Tei subscribe khaijage rok khanadi. Ang YouTube yakar furuda subscribe khaijinai norok khe. Subscribe khaidi kapal fan redi logi redi norok logiri hangke bahake na hinu. Ang bo video khaina musung phano asuk saktar jage ungo norok support norok hamjakma norok logi rakha hangke kubuino tabungno khaidi subscribe thei pai kabai lab kore hinma khanaya da abono malai lai finai katal video o tabugle video butang butang phainai thangka do dol rok bai diprasa aiglok thung